Kata penaruh runggun gereja, bage pe kerina si ertugas i bas wari si sendah, ngataken selamat Natal man banta kerina si pulung i bas ingan enda. Guna kinirsadanta, pidoken kami man banta sekalenda denga kam ikut kebaktin i bas gerejanta enda, iarapken kami gelah tedis kam i bas inganndu i bas Natal peduaken enda ibabai kita guna ngasup ncidahken aksi ntah pe responta nandangi kekelengen Tuhan si reh i bas Tuhan Jesus Kristus, si persingeti kita wari ketubuhenNa. Erkiteken wari enda wari Minggu, maka iogeken kami me kerna momonta. Momo wari Minggu tanggal 26 Desember 2021, E me si pemena kerna laporen ibadah Minggu tanggal 19, banci sinen bas buku momonta. Bage pe ras kebaktin si deban si lakoken kita ope denga langa hari Minggu enda, banci sinen i bas buku momonta nomor 2. E maka kerna persembahen, enda pe banci sinen i bas buku momonta kerna seninding turangta si enggo nehken persembahen pengataken bujur. Jenda lit ambahna, emkap kerna pengataken bujur, emkap arah Bapa Noah Sitepu, PJJ Laodikia, buena 1,5 juta, erkiteken i bas tanggal 23 Desember 2001, anak si tergelar, Marli Noel Avinta Sitepu, enggo genap umurna 2 tahun. Ras keluarga enda lit i bas sehat-sehat. Pengataken bujur enda guna Pandeta Janur 500, Pandeta Dharma 500, Diakoni 100, KKR 150, Lansia 100, bage pe ras PJJ Laodikia 150. Bage pe bagian bena banci sinen persembahen bagian perpuluhen bagi senina turangta si enggo nehken pengataken perpuluhen enda, banci sinen bas buku momonta. Bujur sikataken man senina turangta enda ertoto kita gelah Dibata tetap si masu-masu kesehaten, pendahin, usaha keluarga bage pe ras kegeluhen. Bahan oke renung keluarga banci sinen bas buku momonta nomor 4, bahan kebaktin nutup tahun tanggal 31 Desember 2001, enda banci ka sinen i bas buku momonta. Bage pe ras kebaktin tahun baru tanggal 1 Januari, banci ka sinen i bas buku momonta. Bage pe ras bahan kebaktin Minggu tanggal 2 Januari 2022, enda pe banci sinen i bas buku momonta, gelah banci i bas buku momonta enda banci kita ersikap rumah nari, kerna laguna bage pe ras kerna ogen bage pe ras bahan khotbahna. E maka i bas persembahen pengakuan iman, enda banci sinen bas buku momonta, lit enda bas minggu enda lit dua keluarga. Jumlah pengakuan iman seh tanggal 25 Desember 2001, buena 58.750.000. Ras si enggo terpepulung buena 58.150.000. Runggun gereja ngataken bujur man bandu perpulungen si enggo nehken pengakuan iman. Dibata si masu-masu keluarga ras pendahinndu, man banta si langa nehken pengakuan iman, itimai kami runggun gereja. E maka nomor 9, kerna tutup buka tahun. Terkait pelaksanaan kebaktin tutup buka tahun i bas tahun 2021, man banta banci sipindo ku runggun gereja, kopian liturgi, buku liturgi tutup buka tahun guna siperbanyak masing-masing. E maka, nomor 10, kegiatan runggun gereja i bas tahun 2022, tanggal 1 seh 20 Januari, kerina bidang kategori ras PJJ ras tim Satgas Covid ngendesken program kerja ras rapat rabel tahun 2022. E maka sipeduaken tanggal 1 seh 22 Januari, kerina bidang kategori ras PJJ ras tim Satgas Covid-19 ngendesken laporan kerja ras keuangen tahun 2021 beserta kuitansi pendukungna. 23 Januari 2022, sidang runggun guna nentuken tim verifikasi tahun 2022, termasuk memeriksa keuangen tahun 2001, termasuk nentuken jadwal rapat koordinasi. 30 Januari seh 20 Februari 2022, tim verifikasi erdahin meriksa keuangen. 27 Februari 2022, pencetakan bahan musyawarah ngawan ras sidang runggun guna nentuken materi musyawarah ngawan. 6, 13 Maret 2022, runggun gereja ngedarken bahan musyawarah ngawan man peserta ngawan, man peserta musyawarah ngawan, 7 tanggal 27 Maret 2022 musyawarah ngawan. Cataten, iarapken kerina bidang ras seksi kategorial ratuken pitu PJJ i bas tahun 2021 gelah mereken lapor kegiatan laporan keuangan tahun buku 2021 ku majelis gereja berbentuk tercetak sada rangkap ras soft copy i bas CD, bage pe kuitansi pendukung laporna sada rangkap sue bagi jadwal i atas gelah la terkendala jadwal musyawarah ngawan tahun 2022. E maka laporan keuangan terkait nikapken ruangan sermon enda banci sinen bas buku momo. Emkap pinjaman merenda ku CU lit buena 300 juta guna nukur tapak gerejanta si mbaru. E maka enggo isetor buena seh Januari 2022 kari, emkap 66.600.000. Jadi terpepulung kerina enggo 21 Januari 21 enda ibereken 15 juta, tanggal 28 Maret 2021 10 juta, tanggal 24 Maret 2021 10 juta, tanggal 12 September 2021 8.850.000, tanggal 25 Desember, emkap kari setor Januari, lit buena 66.600.000, maka ipersada kerina enda lit 110.450.000 juta, maka arah utang ku CU Asamta si buena 300 juta, gundari sisa utang ku CU Asamta emkap buena 189.550.000. E maka guna nikapken ruangan sermon si mbaru, emkap pemasuken, emkap pinjaman kas runggun lit buena 27.514.000, pinjaman kas PI 10 juta, pinjaman ku pertua Bapak Apenias 3 juta, pinjaman ku pertua Bapak Alfredo 36.988.000, buena 77.582.000. Pengeluaren 38 pos enda 77.582.000 dibayar 60.082.000, maka sisa utang pengeluaren emkap buena 17.500.000. E maka kerna berita diakoni, berita sakit, enda lit piga-piga si turangta, gelar Aldo Sembiring, PJJ Semirna i rumah sakit, enggo mulih i rumah, irawat i rumah, e maka Nande Coki Tarigan, PJJ Pergamon, irawat i rumah, berita kerna Nande Sri Riahna, PJJ Tiatira, irawat i rumah, Nande Sri Ulina Ginting, PJJ Laodikia, irawat i rumah sakit Mitra Sejati. Si baba i bas pertoton gelah senina dingen turangta enda tetap i bas kiniteken ras pengharapen man Tuhan, bage pe pedas sehat. B, berita ceda ate, enggo idilo Dibata Bulang Yolanda Kacaribu, orang tua si dilaki Bapa Yolanda Kacaribu, orang tua anggota PJJ Semirna, i rumah Jalan Pales Simalingkar, i bas wari Sabtu tanggal 25 Desember 2001. Acara adat ras liturgi penguburen ilakoken i bas wari Senin, tanggal 27 Desember 2001 i Kuta Keriahen. Nehken kata pengapul man keluarga si timai berita arah keluarga, si baba i bas pertoton gelah keluarga si nitadingkenna. 13 kolekte ekstra, sekalenda ibahan kolekte ekstra guna pensiunan. Minggu si reh guna kas diakonia. 13 kolekte ekstra, ulangi kami, 14 si berulang tahun, perpulungen si berulang tahun, ketubuhen i bas tanggal 20 Desember seh 26 Desember, banci sinen i bas buku momonta, bage pe ras perpulungen si berulang tahun perjabun i bas tanggal 20 Desember seh 26 Desember, banci ka sinen i bas buku momonta. Selamat ulang tahun man banta kerina si berulang tahun, ras ulang tahun perjabun. Tuhan si masu-masu. E maka kerna laporan keuangan, enda banci sinen bas buku momonta. Tambahan momo. Tambahan momo emkap sada bagi mindai. Kolekte ekstra wari enda 100% guna pensiunen GBKP. E maka si peduaken, nceker i bas pendungi ibadah kebaktinta i bas wari enda, kari enggo isikapken panitia Natal emkap snack man banta. Jadi bagenda momo ipeseh kami man banta, ertoto kita gelah kai ndai program-program si enggo iaturken runggun gereja enda banci erdalan alu mehuli bas teruh perkuah ate Tuhan. E maka, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas ende-endenta nomor 240 ayat 1 seh 3. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si jadi seri ras manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup kita nehken kekelengen nandangi doni enda. Perkuah ate ras dame si reh nai dur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Gloria. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken banta. Ia me pagi jadi pemimpinta, ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken ende-enden 239 ras 2. kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Nehenlah, ketubuhen Jesus ku doni enda reh maba terang. Terang e guna nerangi kerina manusia i bas gelap nari, gelah asa ise nggit ngaloken terang e dingen tek, nggeluh me. Igejap kami maka Kam kap Dibata si enggo ncidahken kekelengenNdu nandangi kami. Kam enggo nerangi geluh kami, tapi la kami ngasup gelah jadi terang man doni enda. O Tuhan, alemi min kami dingen pegegehi min kami. Guna tole kita ngejapken kesalahenta ras kinikotenta, i bas kita ncidahken terangna ku doni, mari ras kita rende i bas Ende-enden nomor 228, 1 ras 2. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Jesaya 1:18b. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi, sipuji Ia alu ngendeken Ende-enden 222 ayat 1 ras 2. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Jesaya 52 ayat 7 seh 11. Siogeken enda secara antiponal, si dilaki kari lebe, e maka si diberu. Jesaya 52 ayat 7 seh 11, siogeken. Seh kal riahna ukur ngidahsa pesuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen, imomokenna kemenangen, janah nina man Sion, "Dibatandu Raja kap." Megi si e pengawal kuta ersurak, ersurak ras-ras alu meriah, alu matana jine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sabap ipulahi Tuhan me Jerusalem, ipulahina me bangsaNa. Icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa. Kerina doni pagi ngidahsa Tuhan kelini bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babel, o kam kerina si maba perkakas rumah pertoton. Ula jemak barang si pantang kuediaken bandu, jenari berkatlah. Ketuahen me kalak si ngaloken dingen si ndalanken Kata Dibata i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ertoto kita. I bas wari peringet-ingeten ketubuhen Tuhan kami Jesus Kristus, Natal si peduaken enda, o Bapa si ni Surga. Reh kami ku adep-adepenNdu si badia, subuk i rumah pertoton, bage pe i bas rumah kami nari sekalak-sekalak. Alu pusuh si ersurak-surak dem keriahen kemalemen ate. Sebab inget kami mulihi kerna belinna perkuah ateNdu i bas Kam jujurken AnakNdu si Tonggal. Erkebaktin Natal kami, Bapa. Ipersembahken kami guna kemulianNdu saja nge. Sangap ka sikerajangen kami, aloken kami tole pasu-pasuNdu. Dingen kentisik, tole kami banci ipelimbarui i bas penginget pengangkan penggejapen. Kerna perkuah ateNdu si mbelin i bas Kam bereken AnakNdu si Tonggal tubuh ku doni enda. Arah kataNdu, si idur pustaka nari, Bapa si ni Surga. KesahNdu si badia si pengasup kami ngidah ras ngaloken kebenaren. Jenari makekenca i bas peralinen kegeluhen kami. Semaka tergejap me kami ringan, raduken keleng ateNdu si mbelin e, Immanuel, Kristus ras kami. Pedauh Kam pe perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami. Dingen ngerana dage Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap megikenca. I bas Tuhan Jesus Juru Selamat kami si peringeti kami ketubuhenNa, ertoto kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus. Kata Dibata seh man banta i bas kebaktin Natalta, Paskah wari Minggu sendah, umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas Berita Si Meriah si isuratken Johanes. Johanes bindu 1 ayat 14 seh 18. Mari megermet kita i bas megiken ras ngoge nats enda. Bagenda me isuratken. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Kerna Ia me si iberitaken Johanes asum nina, "Ia me katangku asum ningku, pudin Ia reh asangken aku, tapi belinen Ia asa aku. Sabap ope denga aku tubuh pe, Ia enggo lit." Erkiteken Ia dem perkuah ate, ipasu-pasuNa kita kerina, iberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin. Dibata mereken undang-undang arah Musa, tapi lias ate ras kebenaren kerna Dibata reh arah Jesus Kristus. Ise pe labo pernah ngidah Dibata, tapi Anak si Tonggal, si bali ras Dibata, dingen rembak ras Bapa, Ia me si enggo petandaken Dibata. Enda me kata ndai, kata e enggo jadi manusia. Mejuah-juah banta kerina. Selamat Natal. Cukup luar biasa i bas tahun enda senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Piga-piga enggo banci pulung-pulung pedempak ayo ngerayaken Natal, Natal umum man ia tetap dalam suasana jaga protokol kesehatan. Janah suasana Natalta sekalenda justru mbabai kita guna ngasup, ngidah, ngeriahken ukur, dame i tengah-tengah lit pergumulen, lit pergumulen. Sebab biasana ningen e, selamat Natal ningen e, sukacita, damai sejahtera, keriahen, surak-surak, man-man, sayembara koor, e me gendusi dekah enda si pahami kita. Tapi dalam suasana pandemi sekalenda, si peringeti Natal, kepeken, puji Tuhan bisa kita bergeser dari surak-surak si medoni, tapi justru ngejapken kedamen si isikapken Dibata dalam kondisinta sedemikian rupa. Senina turang. Situhuna, Natal e jauh lebih mendasar dalam pemahaman kesederhanaan, terlebih i tengah-tengah pergumulan. Sekalenda temanta, kata e enggo jadi manusia. Sope manusia e kai ia? Logos, firman. Ja ia? Ras Dibata. Ise ia? Dibata. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, si peringeti kita sendah enda adalah situhuna Dibata si ja i bas gelarNa me itepa doni kerina ras isina, termasuk manusia kam ras aku. Di dalam Dia diciptakan semuanya. Dia adalah firman yang berkuasa. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, Ia si nepa. Posisina i bas si megajangna, ras berarti kita ciptaanNya. TinepaNa kita. Janah sekalenda tinepaNa ndai dihadiri dengan kehadiran-Nya. Kata yang berkuasa yang menciptakan segala sesuatu itu, Immanuel, ada bersama kita. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Enda situhuna sada statement teologi yang memang sangat sulit memahamisa. Tapi justru je me, justru si mendasar kal pemahaman kalak si tek man Tuhan i bas Kristus, bahwa rupanya Allah itu bukan Allah yang transenden, yang jauh di atas surga, tah piga tingkat i jah. Tapi benar Dibata i bas surga si meganjangna, tapi hadir i tengah-tengah manusia. E si kataken Johanes. Janah engkai maka isehken Johanes sanga si ndai? Situhuna, ini ada pesan ini. Adi Matius, Markus, Lukas nuliskensa, erdandanken bage kin pengajaren, ituliskenna bene pagi atena. Tapi situhuna Johanes ada pesan. Tuliskenlah e. Rikutken kondisi si genduari, muncul pengajaren-pengajaren si papak sanga si ndai, mbabai kalak lanai ngangkai ja cibalna, ras uga cibal Dibata i bas geluhna, ras uga orat nggeluh. E maka ada pesan sebenarnya menjawab pergumulan sanga si ndai. Luar biasa senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas Johanes njabapsa, kepeken justru reh terangna me bahwa Dibata ndai reh ku doni enda guna mpesikap perukur manusia. Adi siperdiateken natsta, perikopta kentisik, ipejumpaken ka e ras Israel, bangsa pilihen Dibata si ngaloken Taurat. Bagenda, kuogeken tisi kal. Erkiteken ia dem, ayat 16 si kuoge. Erkiteken ia dem perkuah ate, ipasu-pasuna kita kerina, iberekenna man banta lias ate si la kin kerina. Dibata mereken undang-undang arah Musa, tapi lias ate ras kebenaren Dibata reh arah Jesus Kristus. Israel bangsa pilihen, situhuna keterpilihannya pe situhuna berlaku universal nge. Sebab arah ia oratna nterem bangsa ndatken pasu-pasu. Tapi justru kalak enda pe la selesai. La selesai bas dirina. Sebab ia bangsa terpilih, ia ka si rusurna nimbak Dibata, terus digembleng, digembleng. E maka nggeluh i bas Taurat Musa, dalankenna ka Taurat Musa, ngejapken pasu-pasu ia. Lang kenca terakhir justru ia ka me si lebena nulak Jesus, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi sekalenda ipetangkas bahwa kai si jadi misi Dibata milih umat Israel yang situhuna isina universal, iulihi situhuna alu tangkas alu karina, e me guna kerina manusia. Manusia si apai e, sanga si ndai pergumulenna spesifik. E me soal pengajaren. Ya, ihir-ihir tentu kegeluhen pe. Alu bage enda me si perlu sitangkap i bas suasana Natal enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kata e enggo jadi manusia, bali ras kita, hanya bedana nina Johanes, ia la erdosa. Dia ada bersama kita di tengah-tengah pergumulan kita hari ini. Dia menjawab. Dia menjawab. Adi sanga si ndai dia menjawab pengajaren-pengajaren si pakpak, gelah kalak ngeteh kebenaran. E maka pake Johanes terus kata kebenaran, kata kebenaran. Dia menjawab. Adi sanga si ndai cukup luar biasa filsafat, erbahanca kalak pakpak rukur. Dalam bahasa filsafat juga, Johanes nuratken kuga Jesus menyatakan diri firman yang sudah menjadi manusia ndai. E maka ula sidarami bas ingan si deban adi kata-kata, "Aku me roti, aku me terang, aku me batang anggur si tuhu-tuhu, aku me lau kegeluhen." Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E kerina ipake guna menjawab perbeben jelma. Alu bage bagenda me kepeken, Dibata njawabsa. Hari ini sekali lagi, mungkin rada-rada sulit kita memahami damai sejahtera Allah sementara kita ada dalam pandemi COVID-19. Senina turang i bas kekelengen Tuhan. Ternyata, kepeken keadaan e labo persoalan. Perbeben, pergumulan itu bukan masalah utama. Yang menjadi masalah adalah bagaimana kita merasakan kehadiran Allah i bas geluhta. Sitik aku mundur kal, renungan pendek. Pustaka Si Badia kepeken catatken cukup luar biasa. Pandemi, pinakit si ngeri kal nelamatken jelma. E kepe tanda kehadiran Dibata, pinakit si ngeri. Ja e, Kejadian 12, Abram. Abram. Berkat kam ku negeri si kutuduhken pagi, tadingken suku-sukundu, tadingken negerindu. Kam kupasu-pasu, arah kam nterem bangsa ndatken pasu-pasu. Berkat, dalanina dalan Tuhan. Rancangan Tuhan dijalankan, seh ku taneh Kanaan, jenda mari rusur kubelasken e. Seh taneh Kanaan, Dibata naruhkensa, dalan e dalan Dibata, ingan e ingan si ituduhken Dibata, je kelehen. Ini kan unik ini. E maka mesera momong jawab-jawab piga-piga pertanyaan penungkunen perpulungenta. Langa mari jadi kalak Kristen lo ka reh bagenda si nanggel nina. Langa mari jadi pertua lo ka turah pinakit pe bagenda nina ka, sada dua. Pe ka kuta-kuta ka. Langa mari jadi kalak Kristen lo ka bagenda keadaan pe nina. Mesera njawabsa maun-maun. Tapi senina turang i bas kekelengen, mesera pe njawabsa, lit nge jawabna. Jawabna adalah kepeken kelek-kelek kiniseran belinen perkuah ate Dibata. Kelek-kelek perbebenta belinen pergegeh si ibereken Dibata. Kelek-kelek pinakit paling-paling mate ngenca, sementara Dibata mereken kegeluhen si la kiri-kirin enggo. Bage situhuna belinen nge, saja sulit memahamisa. Oke. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, dalam proses penyempurnaan iman, Abram juga ternyata dalam tanda petik masih sulit menampakkan pertumbuhan. I taneh Kanaan ndai oratna nina, Sara enggo kerina kan enda. Tuhan naruhken kita ku jenda. Oratna nina, e gia ula kam mbiar, adi Dibata naruhken sana ku jenda, lo banci kita mate la man. Tapi ternyata bukan bahasa iman yang keluar. Ce maun-maun senina surang menghadapi krisis e, utuk takalta, pengalamenta, wawasenta, gegehta, e si andalken. Senina surang. La kal salah pemeteh, wawasen, kepentaren e, gegehta e. Itu tidak salah. Tapi harus diletakkan di bawah koridor tuntunen, bimbingen, penegu-negu Dibata. Maka pas kari ku ja perlawesna. Tapi sekalenda justru Abram tidak. Alu si saja babana, akhirnya babana ku Mesir. Babana ku Mesir. Harusna i taneh Kanaan, tapi i Mesir ia. Harusna i rumah pertoton, kolam pancing ia. Ma bage kin, rusur ma bage kin. Harusna i PA, tapi justru ingan cekurak ia. Harusna, dan seterusnya senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Soal kata-kata dengan rusur, lo keri are nanakan. Bage je rusur, senina surang i bas kekelengen Tuhan. Padahal aku roti kegeluhen, nina Jesus. Megati tadingken guna ndarami nakan jasmani enda, labo la perlu, perlu. Tuhan Yesus pe ngajari kita arah pertoton, pindolah nakan. Tapi tiap wari, pindo. Berelah nakan cukup wari sendah enda. Babana ku jah? Papak, engkai e? Lanai bas penegu-negu Dibata. Andalken gegeh guna menghadapi krisis. Usur ku kanam-kanamken, dosa mejile ka ndeharana enggo ka si nanggel bana. Harusna mah, "Ih, cile kal kam, senyum kam, manis sekali senyumndu. Ih, cantik kali ya kan." Ia pe turun siang ayone. Sampingndu saja pe ngadi ngalah koe nina ende-endena. Bage ngaturen. Tapi, "Cile kal kam pe ini." Kenapa ini? Karena begitu cara, oke. Dan disambut dengan, disambung dengan, "Ola kataken kam ndeharangku, kataken kita erturang." Ada dusta. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, paksa logika jelma dikedepankan, jauh dari rancangan Tuhan, akan banyak dusta di antara kita. I bas doni tinepa enda, semakin banyak dusta, dusta, dusta. Ketika gegeh kepentaren, politik doni enda, senina, si baba, akan banyak dusta. Janah kai si jadi, enda ka mesrana, enda ka mesrana, kai mesrana e? Berhasil. Abram dengan rancangan logikanya berhasil. Sebab paksa katakenna turang, reh kalak Mesir bagi kalak langgo singar si nguda-nguda mejile langgo ngidahsa, ngelapor ku istana, "Lit jah si nguda-nguda mejile kal bidadari enggo turun dari surga." Ja e nina Firaun. Cek, legi nina, legi. Hasilnya kai? Abram dikasih kambing, domba, lembu, erta kebayaken. Berhasil. E maka mesera mandangsa perbapan si gutul kuta. Kena ka nomor kimna. Enggo meteh si la rorat dahinna, tambah ka usur uang masukna, berhasil senina surang. E maka mesera mandangsa rusur. Abram pun berhasil dengan strateginya erbual, "Ola kataken kam ndehara, kataken turang," alokenna kebayaken. Hati-hati senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Iblis pe banci kap jelma enda kepeken taruhkenna bayak. Taruhkenna bayak. E maka lako nge gunung kau ia, lit nge rusur si kuberkat ku je, mindo si ah, mindo si e, senina surang i bas kekelengen, gelah rupa mejile, gelah dalam pencarin, gelah popularitas jangan turun, dan seterusnya, dan seterusnya. Ketika ini menjadi yang utama bas geluhta, iya, totonta Dibatalah naruhkensa ku bas kebayaken e. Lang biar ku si deban pe banci kang taruhkenna kita bayak. Abram ndai. Baba Firaun, inilah yang inti yang mau kita katakan, penyakit si ngerina. Kai si jadi? Hadir Dibata. Reh Dibata i tengah-tengah kejadin si bage rupana alu kai? Penyakit si ngeri kal. Itu dikatakan, itu dituliskan bas pustaka tena. Kejadin 12 ndai. Penyakit si ngeri kal. E kepe cara Dibata engkelinisa. Engkelini siapa? Yang pertama Firaun. Diselamatkanlah Firaun dari perbuatan dosa yang tidak disadarinya. Sebab tehna kepeken, ndehara kalak kepe enda, labo kepe turangna. Akhirnya taruhkenna, Firaun diselamatkan. Senina surang. Perlu kuakap sirenungken dan sitangkap bahwa dengan pandemi Covid, ia sekali pe lit piga-piga kade-kadenta harus sikuburken, tapi labo kuakap ndai ngataken bene. Labo ngataken bene, si kena Covid e labo ngatakensa bene, sebab kegeluhen si la keriken enggo jadi sikerajangenna adi ia tek man Tuhan. Tapi alu pandemi Covid, kuakap tasa nterem kal nge si iselamatken, terutama perbapan-perbapan si gelgel meliar sitik ia. Sanga pandemi Covid ndai terpaksa kurangina langkahna bage kin. Lanai bo mensuruh-suruh saka, maun-maun lah sitangkap. Itu sederhananya, itu sederhananya. Pandemi Covid membatasi gerak, ruang gerakta untuk tidak lagi, yo, meliar saka la payo, bage kin. Firaun diselamatkan dengan pinakit si ngeri kal. Lalu Sarah. Sarah juga diselamatkan dengan pinakit si ngeri kal, la seh tahan kalak si jahat man bana. Itu masih kecil. Yang paling besar adalah Abram yang sudah lari dari ancangan Tuhan. Diselamatkan dengan pandemi pinakit si ngeri kal ndai. Dahi Firaun, bicara kin kalak Karo, perbahan kalak Karo jumpa. Uga cubandu ya, Abram? Bualindu ka kita. Katakenndu ka turangndu, ndeharandu kepeken. Kan gitu kira-kira. Senina surang i bas kekelengen Tuhan ya. To, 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 lawes kam baba ndeharandu. Nen min kai si jadi bas negeringku enda, perbanndu saja. To, mulih kam, ku ja mulih. Kembali ke Kanaan karena memang dia harus di sana. Abram harus bertobat. Si mbelinna. Maka kata enggo jadi manusia adalah buahna sigejapken kehadiran Dibata, labo hilangnya virus corona. Kata enggo jadi manusia, Immanuel, Tuhan ras kita, labo iwujudken dalam bentuk pulih keadaan ekonomi langsung. Kata enggo jadi manusia ringan i tengah kita, labo berarti ngadi si nanggelta. Tapi kata enggo jadi manusia kepeken hadir bersama kita, menjawab pergumulenta, gelah benar pengandainta nandangi Dibata, ras benar pencibalken dirinta i tengah-tengah doni tinepana enda, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, Israel ndai bas ogenta ndai, kuta kalak ah denga ka e. Paksa nina, ia seh kal riahna ukur ngidahsa persuruhen ngepari deleng-deleng baba Berita Si Mehuli. Kuta kalak ah denga nge, dalam bentuk nubuat denga. Tapi kepeken, itu kin jawab, engkai e, sebab ikataken maka Tuhanndu meraja. Sikaplah berkat, tadingken Babel. Ola kuit si meluat, berkat kam baba perkakas ku Jerusalem, karena memang kam harusnya di Jerusalem tinggal. Katawari e, paksa Dibata reh ku tengah-tengahndu. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Saja adi mulih kita sitik kal, nderbina, nderbih. Weh, nderbih berngi, mpabai Natal aku i Simpang Awas Binjai. Pas nderbih pe i Simpang Padang. Bicara mundu-undu uruk-uruk gia, deleng miser pe, tapi keleng ateku tetap la miser nina, tema ras ibuat i bas Jesaya senina surang. Kai si jadi? Adi mulih ku Israel, deleng langa miser, kalak enda enggo miser ku Babel. Artinya apa? Justru bukan keadaan hal yang tidak berkenan itu, justru longsor payo, erupsi benar. Tapi kepeken, adi e nge reh pandemi Covid dan sudah ada lagi virus yang baru lagi ini yang buat kita was-was. Tapi labo man si kita talu, so taluken doni enda nina, itang nalukensa senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, tapi jangan bertindak sebagai orang kalah, tapi tampil sebagai orang menang. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kepeken Dibata hadir di tengah-tengah pergumulan ndai, longsor, erupsi, pandemi Covid, dan semuanya itu tidak akan pernah nggeser keleng ate Dibata. Hanya bagi lumbaken kami rusur, asah hati kita untuk sensitif menangkap kata e enggo jadi manusia ringan i tengah-tengahta. Janah adi secara kata-kata kal, lau mesera. Adi kata e enggo jadi manusia ringan i tengah-tengahta, erpalasken kata sia saja, enda permainan kata-kata saja nge, tapi bage ka nge jawabna. Adi kata e enggo jadi manusia ringan i tengah-tengahta, tandana kata e enggo ringan i tengah-tengahta, erkata kap kata ndai. Mengerana nge Jesus ndai arah pengajarenna. Geluhken katana e. Geluhken katana e. Labo kam la perlu baju, tapi perlun nge kesah tendi. Labo la perlu kam pangan, tapi perlun nge daging kula asa pangan. Senina sura i bas kekelengen Yesus, labo kam la perlu uis, tapi labo banci joren uis si idaramindu e, asangken uis si isikapken Dibata. Sebab Salomo alu kebayakenna si bage rupana pe, labo pernah pakena ulin asa bunga ncole si turah i mbalmbal. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, sialoken keadanta. Jangan pernah bersungut-sungut. Sialoken realitanta. Jangan pernah menangisi keadaan. Sialoken kecibalta. Jangan pernah rido-ido apapun. Tapi sialoken keberadanta, di tengah-tengah keberadanta e, enggo ringan Dibata i tengah-tengahta. Ngasup ngejapken kai isi pusuhndu, isi pusuhku. Ngasup ngangkai kiniseranndu, kiniseranku. Ngasup ngangkai uga akapndu meriah, ietehna kuga siakap meriah. Kata e enggo ringan i tengah-tengah, Immanuel, berekenna keriahen, kemalemen ate. Belajarlah menangkap bentuk wujud keriahen si isikapken Dibata man banta. Selamat Natal. Amin, toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu sialoken kami. Sabap wari pingetken maka maun keadaan si kelot kami la berubah. Desken kalak si ngaloken kebenaren si itulisken Yohanes. Bage pe kalak Israel ngaloken nubuaten. Keadaan lit i bas bagi si gelgel, tertaban, pinakit, lit pengajaren papak, ras erbage-bage si nanggel isikelewen. Tapi pikir-pikirken labo e erbahansa kam la ngasup hadir ncidahken kuasa kekelengenndu si tetap. Bapa, bage maka pe bas kegeluhen kami genduari enda. La gia keadaan berubah, tapi kami si enggo berubah erdandanken kehadirenndu i tengah-tengah kegeluhen kami. Alu persadan ras Kristus, geluhken kami kebenarenndu, hadapi kami, dalani kami realiti kegeluhen. Tek kal kami, terpuji kami bas Surga si meganjangna, dame i bas geluh kami. Kesahndu si padiam pengasup kami nggeluhken katandu i bas Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Ras kita tedis, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ringan doni enda, siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus nguda-nguda nari, so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkunulah kam Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, tali sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Sisehken me persembahenta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta. O senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukun. Iherta nehken persembahenta ras kita rende i bas ende-endenta nomor 272, menaken ayat 1. arah persembahen kami enda. Aloken ras ipasu-pasuNdu, terpujilah gelarNdu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, enda bekas pemereNdu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Ertoto kita. Perkuah ateNdu si mbelinna kal Bapa, enggo aloken kami. E me AnakNdu si tonggal, tubuh guna kami, jadi Tuhan dingen Juru Selamat kami. Raduken AnakNdu e tetap icucurken Kam keleng ateNdu si labo pernah erleka i bas kami nari, anem gia keadaan-keadaan kami erbage-bage si bentasi. Meriah ukur kami, Bapa, gejapken keleng ateNdu si tetap e. Tedeh pusuh kami ngataken bujur, icidahken kami arah maba persembahen anem gia rehna bas Kam nari. Jadilah kemulian gelarNdu. Ras adi kiniulin man gerejaNdu, nehi tanggung jawabna ncukupken dana pensiunen GBKP. Pasu-pasu Kam pe kemahen-kemahenNdu si enggo pensiun. Periahken ukurna, jujurken kesehaten, kejuah-juahen. Malem atena ngidah perdalinen perpulungenNdu, sebab erbuah kepe dahin si dahikenna bekas persuruhenndu ndube. Jenari diri kami jine, jabu, dahin usaha ras aktivitas kami. Endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Tegu-tegu babai tuturi kami alu penampat KesahNdu si Badia, gelah i bas ndalanken sa e pe kedaten Kam ras kami. Ras ngelakoken kami si ngena ateNdu. Janah i bas si e pe enggo malem ate kami. Adi lit paksa-paksa kami ngidah buahna bas pemereNdu, reh simparna keriahen kami, erbeluhna kami ngataken bujur labo saja arah duit, tapi kerina dampar kegeluhen kami. Bapa, malem ate kami, banci kami jumpa ras Kam arah kebaktin kami. I bas kami mperingiti ketubuhen Tuhan kami Jesus Kristus enda, Paskah Minggu si perpudina i bas tahun 2021 enda. Terpuji Kam, Tuhan, tek kami keleng ateNdu naruhken kami, ras isi jabu kami kerina ras perpulungenNdu, ngkeriken tahun 2021 enda. Jenari mpebengket kami ku tahun 2022. I ja kami tetap ka nggeluh mpermuliaken Kam, alu nggejapken kehadirenNdu ras kami, alu penegu-negu Kesah Si Badia, ertanggung jawab kami ras engkelengi ngerawat lingkungen kami i ja kami itamaken Kam nggeluh. Bage me kami erlakoken kami bas tahun 2022, Bapa si ni Surga. Kam dage nemani naruhken kawali ras masu-masu kami. Terpuji Kam, Tuhan, i bas perdalanen gerejaNdu, seh ku bas minggu terakhir i bas tahun 2021 enda. Terpuji Kam i bas kepentaren si bereken Kam man serayanNdu kerina, diaken, pertua, pandita kami, emeritus, pengurus-pengurus gereja, la ketadingen kami anggota perpulungen kerina, seh maka la ngkurangi kualitas persadan kesaksian pelayanan kami anem gia lit i bas perbeben si mesangat, i bas wari-wari si enggo bentasi kami. Tek kami, Bapa, erpentarna kami i bas nerusken si e, pasu-pasu Kam serayanNdu kerina, diaken, pertua, pandita kami, la ketadingen kemahenNdu emeritus, pengurus gereja, bage pe anak-anakNdu kerina kami anggota perpulungen. Bapa, i bas paksa enda kami ngataken bujur, I bas anak-anakNdu si ndatken kesempaten bereken buah kiniteken dalam bentuk persembahen, subuk persembahen persepuluhen, persembahen pengataken bujur, ras persembahen si ipadankenna i bas kiniteken pengarapenna guna kebutuhen kami. Cukupken kai si perlu i bas lokasi rumah pertoton si badia enda ras kegiatan-kegiatan ibadah si lakoken kami. Pegejapken man anakNdu kerina, maka la ia kekurangan i bas ersembah man baNdu. Ertoto kami ku Kam maka Bapa jabu si meriah ukur, Bapa Sagita Ginting, tetap tambahken Kam keriahen kemalemen ate man bana. Rengasupna ia ngataken bujur labo saja arah duit, tapi reken nampar kegeluhen. Jabu Bapa Elkana Sebayang. Ipasu-pasu Kam jabuna, pasu-pasu Kam pendahinna. Pasu-pasu Kam kerina usaha ras kerina aktivitasna. Ersimparna i bas keriahen, erbeluhna ngataken bujur labo saja arah duit, tapi arah kerina dampar kegeluhen. Bage pe keriahen si jadi ku tengah-tengah jabu anakNdu kekelengen kami, Bapa Noah Sitepu sekeluarga. Terlebih-lebih i bas Kam enggo nemani naruhken kawali ras mereken kesehaten i bas pertumbuhen perkembangen anak si pilih Kam ku tengah-tengah jabu, terkhusus anak kami Mari Noel Afinta Sitepu. I bas tanggal 23 ndai, enggo dem umurna 2 tahun, Bapa, sehat mejuah-juah ia. Bapa, totoken kami anak kekelengen kami enda, gelah meriah ras malem kal ate kami ngidah pertumbuhen perkembangenna. Ndauh kerina kuasa pinakit, kuasa jahat, ras si ilat bas ia nari. Tapi kuasa kekelengen nunjam ia peratenNdu si jadi bas kegeluhenna. Jadiken anak kami enda jadi kemulian man gelarNdu si badia, erguna man rarasenNdu, erguna man bangsa negara enda. Em kari kesangapen man orang tua ras agep geluh kerinana. Pasu-pasu Kam raduken keluarga anakNdu enda i bas pendahin ras kerina aktivitas si lakokenna, jujurken kesehaten kejuah-juahen. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, secara khusus ertoto kami ku Kam persiapen-persiapen si ilakoken kami guna tahun 2022 khususna, gelah kerina erdalin alu mehuli, terkhusus menyongsong pelaksanaan musyawarah sidi jemaat. I ja ipegejapken man kami kerina kami ipakeken Kam guna kiniulin peranan gerejaNdu. Pasu-pasu Kam persiapen guna si e gelah cukup dalanna kami uga kami muat bagin i bas peranan gerejaNdu. Secara khusus Bapa, totoken kami, kekelengen kami, Aldo Sembiring, i PJJ Smirna, si paksana irawat rumah sakit Mitra Medika. Anak gia, terpuji Kam Tuhan, bujur dat kami berita, maka enggo mulih rumah sakit nari. Kekelengen kami Nande Coki Tarikan, si irawat i rumah. Kekelengen kami orang tua kami Nande Siriah Nakaban, i Tiatira, rawat i rumah. Ras kekelengen kami Nande Sri Ulina Ginting, PJJ Laodikia, sangana irawat i Rumah Sakit Mitra Sejati. Mungkin lit si la isikken kami gelarna. Bapa, pasu-pasu Kam kekelengenndu enda, gelah tetap semangat paguh kiniteken pengarapenna, ndauh kauren ate. Ras i bas pasu-pasundu kerina usaha si lakoken man bana. Buahna tinadingna, reh sertana, reh sempurnana kesehatenna. Pepalemken i bas pinakit nari, Bapa, keluarga pe pasu-pasu Kam. Secara khusus ertoto kami ku Kam, nandangi keluarga si itadingken Nini Bulang Yolanda Kacaribu. Sebab orang tua kami enda enggo ngadap man bandu keluarga si tadingken pegege ia pulih. Terkhusus keluarga Bapa Yolanda Kacaribu kekelengen kami, pakeken ia jadi saksi kiniteken, anem gia ikut erceda ate. Gelah keluarga enda i bas erceda ate la ncadai kiniteken pengarapen. Sirang ras orang tua kekelengen la jadi kesirangen ras Kam bage pe sapi-sapi ia bas jabu, bage pe ras agep geluh ras perpulungenndu kerinana teman meriah. Rembakna ku Kam, ersada arihna bas jabu, reh rembakna pe ras agep geluh ras keluarga kerinana, bage pe ras perpulungen erpedasna terapul. Acara adat bage pe seh ku bas kebaktin penguburen, endesken kami ku bas tanNdu gelah erdalin alu mehuli. Bapa si ni Surga, Kam dage masu-masu perdalinen gerejaNdu menyongsong 2022 jadi tahun pelayanan. Pasu-pasu Kam serayanNdu belang-belang doni enda. Pasu-pasu Kam bangsa negara kami, Pemerintah kami tingkat pusat, suku daerah, raduken perangkatna kerina. Terbuatsa kebijaken, guna idukung kami ras-ras, guna kin kami ras-ras. Mbue kal tantangen perbeben si reh, Bapa, tapi tek kal kami. Keleng kap atendu negeri tercinta enda. Pakeken Kam kalak si erdalan i bas kebenaren. Pedauh Kam perukun-perukun, rencana-rencana tindaken kalak si atena ncedai. Tentu endesken kami kekelengen kami si lit i bas kiniseran erdandanken fenomena alam. Erupsi Deleng si langa dung itangani, iumputi ka Semeru, Merapi, longsor, bage pe keadaan cuaca si sulit mprediksisa kenduri enda. Mari Tuhan, petangkas tukup kuasa kekelengen setiandu man kami. Kekelengen kami si lit bas kiniseran, penahang i bas si berat, alah tan-tanndu anak-anakndu kerina. Bage me terusi kami geluh enda menyongsong 2022. Geluh kami guna kemulianndu, jem nanami Kam kal man ate. Enda pingko-pingko kami, endesken kami raduken persembahen kami. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Marilah ras kita kerina tedis. I bas suasana paksa teneng, mari sisehken perpadanenta man Dibata. O turang ras senina, Dibata enggo engkelengi dingen nerangi pusuhndu. Nggit nge kam maba keleng ate dingen nerangi pusuh kalak si kote? Tuhan Jesus enggo ngergaken kam, dingen erbahan kam jadi temanNa. Nggit nge kam ngergaken temanndu manusia, bagi Kristus enggo ngergaken kam? Amin. Mari sipetuki perpadanenta man Dibata, alu ngendeken ende-endenta nomor 200 ayat 1 ras 2. Doni, la burat, la kecak, kegeluh, soradu, terbegi, man bangku, nemani, lalap kam, mekubahan temanku. O Tuhan, sampatlah geluhku gundari, ola kam erlekah ras aku, kawali geluhku suari ras beni, lalap kam mekubahan temanku. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemilah min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah ku bas kegeluhen tep-tep warina. Ersinalsalah min terangNdu i doni enda, guna si e aloken dage pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanna. Amin. Ya, jadi, dung kita kari kebaktin enda, mis kita kari ku ruang serbaguna, sebab je kari enggo sikapken panitia kerna snack. Jadi, senina turang, i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, bujur sikataken man Dibata, keken enda minggu terakhir i bas tahun 2021, e maka i bas kesempatan enda enggo ka taruhkenna kita bas kebaktinta enda lit i bas keadaan mejuah-juah. Jadi ban kami sitik pantun, ada kapal di atas perahu, perahu besar mendarat di hulu. Selamat Natal dan Tahun Baru, semoga pelayanan kita berkati selalu. Jadi kami bas gelar runggun gereja, emkap pengkhotbah, liturgos bage pe ras imam ngataken, salam sehat man banta kerina.